Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama saya Afnan Pikat. Hari ini kita mau pikat burung sendiri lagi seperti biasa ya. Kita menggunakan sakar pikat. Ini tetap kita mikanya nggak terlalu tinggi. Kita tetap main rendah. Karena sekarang masih bisa masih gampang ya untuk kita main rendah. Nggak harus kita mikat tinggi-tinggi ya. Oke teman, ikutin terus video kita. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe.
Oke teman, kita dapat 2 poin lah. Mantap, ini kita dapat 2 ekor. Oke teman, ini kan bisa diperhatiin, ini memang bulunya beda dan warnanya beda, dari pangkal ekornya juga beda nih. Ini lebih tebal, ini agak kusam ya. Ini yang betina dan ini yang jantan. Tapi nggak apa, ini hari ini kita dua-duanya kita lepas ya. Ini jantan masih muda, karena bulunya masih bulu masih muda ya. Masih keluar bulu baru. Ini udah ada merah di leher, di lehernya. Ini karena ini betina, jadi nggak ada merahnya ya. Ini ada di belakang matanya ada bulu warna kuning nih. Saya bilang kayak blorok gitu ya. Nggak tahu entah beberapa hari ini kita banyak jumpa yang bulu-bulu agak-agak aneh sedikit ya. Oke teman, ini tetap yang betina kita rilis kembali ya. Oke, Bismillahirrahmanirrahim. Terbang. Oke, ini yang jantan juga, ini jantan muda juga kita rilis. Karena saya bisa bilang kurang suka juga ya, karena masih bulu muda. Jadi pas kita rilis kembali ya. Terbang, ke atas, terbang yang ke atas. Oke teman, ikutin terus video kita. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe.